ashimwe cyane. Yesu yebazo. Nta kindi cyatuzanye. Terikira cyaturese. Nta kindi gitumye turara. Terikira kitusuza wano. No gushima Imana. Kwebaza Mukama. Yaguhaye amaboko maze. Yakuwe mikono miramu. Kugira ngo ayo maboko azakome amashyi. Wansonga yagale mikono. Yaguhaye amaguru maze. Yakuwa amaguru. Kugira ngo uzayibzire. Usobora kugizinira. Yaguhaye akanwa abandi batavuga. Umwanga barate bogera. Kugira ngo uzabashe kuyivuga. Usobora kongera Mukama. Yaguhaye amaso abandi batareba. Amaso abararangate bayina. Kugira ngo ubashe kureba. Usobora kuraba. Haleluya. Duhereze Imana yacu cyubahiro. Imana yacu niyo gushima. Imana yacu niyo guhimbazwa. Hari ibyo abandi badashobora gukora ariko wowe urabikora. Hari abadashobora kwitamika ariko wowe urikora. Hari abadashobora kwandika ariko wowe urandika. Hari abadashobora kugenda kandi nabo bahimbaza ariko wowe uragenda. Ikintu Imana iguhereye amaguru ni ukugira ngo yihimbaze. Ikintu Imana iguhereye ibiganza ni ukugira ngo yikomere amashyi. Haleluya. Ibihumeka byose nibishimwe. Ebisabye nabisinze Mukama. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndagira ngo tuganire amagambo make gusa. Jagara togere ku bine bigambe bito. Kugira ngo twinjire ku musozo wawe. Tusobora kukomerekereza. Kandi abakozi b'Imana bose batubwirije Imana. Umurongo wawe. Urunyiriro rusohoka. Badusomere vuba cyane. Badusomereho. Bava ku murongo wa mbere sika nko ku murongo wa gatatu ntacyo bitwara. Basohoke ku runyiriro rusohoka. Daniel. Ibice bitatu umurongo wa mbere. Shushanyo umwami. Ubugari bwacyo bwari mikono 6. Umushaka mwicare ntacyo bitwara. Agihagarika mu kibaya cya Dura mu gihugu cy'i Babuloni. Nuko umwami Nebukadinezari atuma abantu bo guteranya abatware b'intebe n'ibisonga byabo n'abanyamategeko n'abacamanza Yesu yabazwenye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ye kuvuga hejuru yo gusenga. Ngenda kongera abaguru wo gusaba. Hejuru yo gusenga. Waguru wo gusaba. Hejuru yo gusenga. Waguru wo gusaba. Umuntu ukomeye ku isi. Omuntu owamanyi ku nsi. Si umuntu ufite ibizimbe byinshi. Si muntu ayine ebizimbe bingi. Si umuntu wize amashuri. Si muntu yasoma ennyo. Umuntu ukomeye ku isi. Omuntu owamanyi ku nsi. Ni umuntu uzi gusenga. Omuntu amanyi okusaba ye w'amaanyi. Haleluya. Amen. Ni umuntu uzi gusenga. Omuntu amanyi okusaba. Uzatinya umuntu uzi gusenga. Obeere ng'otya omuntu amanyi okusaba. Muri uyu mugoroba yaba ababaye. Bukaba bungezekana Ariko mu gitondo akaba yishimye. naye nga ku makyana abeera musanyufu. Kubera ko ashobora kubabara. Kubanga ayinza okubeera n'ennaku. Ariko iyo agiye guhinga. Naye wagenda okulima. Ahinga ababaye. N'alima ng'anakuwadde. Ahantu ahinze ababaye. Awantu w'alimye ng'anakuwadde. Igihe cyo gutera. Ekiseera ky'okusiga. Hari imbuto ahatera. Waliwo ensigo Ahatera gy'asigayo. imbuto yitwa isengesho. Waliwo ensigo Iyo ayisarura. Ayisarura yishimye. Isi yose imenya ko yasenze. ate n'ensi yonna Abantu bamenya ko yasenze. abantu bategera nti yasaba. Bibiliya yaravuze ngo nubwo bibaburira ariko mu gusarura uzasarura wishimye. ogenda kugula mu musanyufu. Abantu basenze Imana. Abantu abasaba Mukama Ujye bati obeere ng'obatya. umuntu wasenze. Omuntu eyasaba Ujye umuti. obeere ng'omutya. Umuntu wasenze. Omuntu eyasaba Ujye umuti. obeere ng'omutya. Umuntu wahamagaye Imana. Omuntu eyayita Mukama. Umuntu waraye ijoro. Omuntu eyasula Kuwa ng'asaba. gatanu akarara hano. Olwokutaano n'asula wano. Asinzire. Yateeba. Hari icyo ashaka kumara. Ntabwo navuga. Imana yumvise. naye Mukama yawuliriza. Ntabwo mwegere desiraje. Ntabwo itavuga. ne weetayogera. Ntabwo itavuga. Mukama n'abatayogera. Si ngombwa kwivuga. Si kyetaagisa nnyo Hari ntaye. igihe cyo kigeze kuri bikora. Waliwo ensoga lwaki Ntabwo ari ngombwa kuvuga.
sawe ishobora guceceka arizo gusa ariko kubw'amasengesho naye ngo kubwo igeze kuri bikora tusobora ngabikora rero gukora kwayo ifite uburambe mu gukora eri no umani gukora Imana ifite uburambe mu ina experience gukora Hallelujah amen Hallelujah amen Hallelujah amen umwami Nebukadinezari umwami Nebukadinezari afata igishushanyo yakwata ekifananye agishinga mu kibaya cya Dura nagisimba mu kiwumbe agishinga mu kibaya cya Dura nagiteka mu arangije avuga amagambo nayogera amagambo nayogera ibigambo aravuga ngo njyewe umwami nzomwami ndahamirije uyu munsi ayo agakasiza umuntu wese utarapfukamira iki gishushanyo umuntu ye natavuname nasabe ekifananye agomba kujugunywa mu itanura ry'umuriro agenda asurwa mu muriro reka babwishe ukuri kambaburira amazima hari ibintu bimeze nk'ibishushanyo biri imbere wari webite birige bifananye biri maso go kandi ibyo biragutegereje ko nutabiramya ugomba gupfa ate ibyo bikurinze wotabisabe ugenda gupfa ariko muri iri joro naye kiro kino ndagusaba uzamura ikintu kimwe gusa naye gusaba siture kintu kimu zamura isengesho bizagwa ubireba bigenda bwo ngo biraba haleluya amen yasashimwe yesu yabazwenyo Saduraka Mishake na Abednego Saduraka Mishake na Abednego umwami arabatumira umwami n'abayita arababwira ngo Saduraka Mishake abagamba yashaka kuvugana nawe jagala kwogera namwe nimudapfukamira iki gishushanyo mutapfukamira ekifananyi kino muratanga mu itanura ry'umurugo ugenda asurwa mu muriro Saduraka Mishake na Abednego Saduraka Mishake na Abednego umva amakuru ne bawulira amawulire nayo uri kumva muri iyi minsi bakabulire nakusa akubwira ngo Kampala ntabwo ukwiye kuyibaba kugamba wowe ukwiye kugenda Kiboga ariko amatwi yare ibyo bikubwira wibihanga ibyo bikugamba amatwi bibuririza ishyira mu gusenga yingira mu gusaba yingira mu gusaba Saduraka Mishake na Saduraka Mishake na Abednego ibyo ne mwabavuze bawulire byo hano babitesha agaciro batabiwabude kwinjira mu ne masenga bayingira mu gusaba bafata iminsi itatu yo ne gusenga bakwatira kusatunga basaba barababwira ne babagamba itanura bararyengegeza karindwi omuliro bagenda gwongezanye n'ibindi barongera bongera ariko iminsi itatu yo gusenga nebolgerake nakusate z'okusaba haciyeho iminsi itandatu ne babayitamu naku mukaaga umwami arongera arabasaba omwami n'adayo arabagira n'abalala ngo Daniyeli n'abagamba daniyeli Saduraka Mishaka na Saduraka Abednego Mishaki na Abednego nimwe mwabyitumye mwetumye obu nimwe mwabyibwiye mwabegambye kugira ngo mungomere okubanga temukiriza byekyogete ninde wabasha kubakiza amaboko yawe ane yabagambye genda bawonya emikono imana yanyu yabakiza mukama wamwe ayinza bawonya umva ibisubizo by'umuntu wasenze wulira okuddamu kw'omuntu eyasaba impamvu umuntu aguhamagara ukavuga ibintu biterekeranye ensonga lwaki omuntu akwita nayogera ebintu nta bitakwata mbaraga z'amasengesho ufite kubanga tulina maanyi usenga ibibazo bica amazi iyo navuga ebizibu tabifaako Saduraka Mishake na Abednego Saduraka Mishaki na Abednego babwira umwami ne bagamba omwami baramubwira ngo ibasha kudukiza ne bamugamba nti esobola tuwonya amena ibasha kudukiza byonna ogenda nabyo wigeze umara amaza tewasalawo ibintu byose bije gusa ebijja byonna ibigeze ngo he ugira ngo he ndapfuye ebigize byonna ogenda wabuze kumara amaza walemererwa okusalawo ubusinzi bunyuramo tomanyi kuba lyoyitamu ariko ku muntu wamaramaje naye ku muntu eyasalawo ntakangwa n'ibiriho ntakangwa n'iz'amavuga ntakangwa n'ibirwanya ntakangwa n'inzara ntakangwa n'ibintu byakamba ntakangwa byahenze ntagira uwazamuye igiciro ntakimukanga kubera ko azi gusenga kubanga amanye okusaba haleluya amen n'ijuru muguru bitegereza Saduraka na ne Mishake batunulira Saduraka Mishake na Abednego amagambo bavuze ebigambo bye boogedde nga babikakasa amagambo bavuze bashize amanga ebigambo bye boogedde nga tebatidde mw'ijuru mukuru inama iraterana
nebakora rukungana nebakora rukungana muguru urukungana muguru yaba sadushaka mishake na Bedenego bahagaze imbere y'itanura bagenda ngabayimira iryo masogo y'umuriro wigira ikibazo Imana igitabara kubera nabuzi umukama atero gutasa ngo tuzo masogo ubwo bizibu irakeneye kubanza kubigeraho ikama ya garosoko bitusu bitumye ko de nakuyanga yaravuze ngo uca mu muriro ntuzajya yasanga wona ita mu muriro tojya kukwatwa na muriro ujye gusoma Bibiliya yaravuze ngo uca mu muriro ntuzajya wona ita mu muriro sogenda kocha nuca mu mazi ntazagutera wona ita mu mazi yagenda gutwara nenga wagatusema azaba yakugejeje ogenda kubanga amazi wagatusema ariko yubahiriza ijambo nayese kibazo cyayobeza nuca amazi yagenda gutwara newe ita mu muriro sogenda kujya kwa bene kibazo cyakogerako abasarafi barahaguruka abasarafi n'abasituka baravuga ngo twebwe turajya gutabara Saduraka nebagamba tugenda batasa Meshaki na Saduraka Imana irabaza ngo murakoresha igihe kingana mukama nabuza mugenda ko samudeki ni Imana izi igihe we mukama manyeki ni Imana isera mukama manyeki isera ikuriho nuko byakugeze ikuri ko byonna naye mukama manyeki isera nuko byagucanze ariko nawe banga biringa bigutamude naye manyeki isera ariko ni Imana izi igihe nawe banga biri bitereka mukama manyeki ugeze mu hagati ariko ni Imana ngo biri makati mukama manyeki isera wagutabara ariko ni Imana ngatwara gutasa nenga mukama manyeki Imana irabaza ngo murakoresha igihe kingana mukama nabuza mukoza budeki baravuga ngo turakoresha igihe kingana